Dzisiaj witam Was z nieczynnych zakładów i jest to moja rewizyta tutaj. Byliśmy dokładnie 2 tygodnie wcześniej z Sebastianem, ale dotarliśmy tutaj o zmierzchu, ponieważ był to jeszcze styczeń. No i mamy ujęcia, które również Wam pokażemy, ponieważ było niezwykle klimatycznie, ale musiałam tutaj wrócić, żeby pokazać Wam, dlaczego tak strasznie podoba mi się to miejsce. Zaczynamy od myjni. Wcześniej tam był niedostępny biurowiec, który zresztą, sądząc po oknach, niekoniecznie musi być opuszczony. Oj, tutaj w nocy dużo przeoczyłam. Buszujący w wieczym. Jejku, w nocy to w ogóle wyglądało okropniej. Tu jednak całkiem nie widnie, jak się tak chodzi. Tu takie sympatyczne pomieszczenie z kalendarzami. I wszystkie te kalendarze są z 2005 roku. Ciężko mi określić, kiedy dokładnie zamknięto ten zakład. Ale na przykład ten budynek mógłby jeszcze z pewnością posłużyć. Tutaj z góry kerszerami mogli po prostu zmywać. Przypuszcza, że mogli myć samochody ciężarowe. No i ta teoria trzyma się kupy, więc punkt dla Bartka, bo ja się z nim zgadzam. Ale czy mamy rację, nie wiadomo. Mamy też tutaj kamienny grill z wędzokiem i pomieszczenie, do którego ostatnio wprawdzie udało mi się wejść, ale no było na tyle ciemno, że właściwie... Oła, ciężko mi powiedzieć, czy coś tu było. Dalej ciężko mi powiedzieć, czy coś tu było. Wszystko jest zgniłe, więc jeżeli na moją masę coś się buntuje, to ktokolwiek wyższy zdecydowanie nie jest rekomendowany, aby tu wchodził. Jest taki film na Netflixie, W wysokiej trawie, i chyba dołączę niedługo do obsady w związku z tym, gdzie jestem. To tutaj wygląda jak jakaś rampa, być może do przechowywania towarów. Zresztą w tamtą stronę mamy ten opuszczony biurowiec, który jest jednak szczelnie zamknięty. A oczywiście się do obiektów nie włamujemy, bo nie wolno. Jest to złe i niewłaściwe. No dobra, to lecimy na część magazynową. Dzisiaj mamy początek lutego, 1 lutego. Za kilka godzin będę skakać na koncercie Wieży Fabryk i Molchat Doma, więc trzeba się rozgrzać stosownie. To był taki długi budynek i tu się szło i szło w tą ciemność. No właśnie. Fajne, bo ma panoramiczny dach na tym budynek. Tak, ale tutaj totalnie nic nie było. Tam dalej były troszeczkę ciekawsze rzeczy. Nic. Co tu chyba będzie taki... No. Tak... Zostało mi prawe ucho, tak? Duchy! Długie, nie? Duchy! O, jest i ten panoramiczny słynny dom. Proszę. Już powoli dochodzimy do końca tej części magazynowej. Powiem Wam, że ta kanapa w nocy wyglądała szokująco. A już po prostu najfajniej wyglądało to. Tak jeszcze padał cień, że miało się wrażenie, że ktoś tutaj siedzi. No oczywiście nie udało mi się tego nagrać, bo zdążyła mi się rozładować latarka. Synorin do nosa i sobie go przykał do ucha. Czy by to źle leciało? Nie wiem, ale może widzowie Ci powiedzą. Jaki ładny to jest Neptun, czy Rubin, czy coś innego. O nie.
Nie rozczytam się tak. I tutaj jeszcze szereg pomieszczeń, które w nocy były po prostu mega. To zarośnięte, to tam chyba nic nie było. I tutaj mamy kanały serwisowe i gałąź mi doszła do ucha. Ktoś tu napisał Schleyer i tam też. Dlaczego się jednak poczuliśmy spełnieni? Nie do końca. Bardzo. Bardzo. Hammerfall nie. No, Slayerfest rozumia. Propane rozumia najbardziej na świecie, powiem ci szczerze. Stąd Terion. No i to jest właśnie ten właściwy magazyn. Tak to właśnie wygląda w dzień. I nadal podtrzymuję, że największy szacun za Propane, ale oczywiście też ogromny szacun za kreatora i defa. Bardzo lubię. Podobno te napisy wcale nie są aż tak stare. A tak bym strzelała, że jakiś początek lat 2000. I tu, o ile dobrze pamiętam, był Nevermore. No tak, jak go zauważyliśmy, jak było ciemno, to teraz miałam problem go dostrzec, jak jest teoretycznie jasno. No, hala jak hala, szkoda, że ten Nevermore tu jest sam. Bardzo dobra kapela, wokalista już nie żyje. Tu mamy komunistyczne zakazy, a z drugiej ktoś miał super gust, bo jeszcze tu Nevermore dodał, którego nie widać. Teraz będziemy raczej lecieć na halę tą główną, ale zanim to, tak, bo tu już mamy płot. Słuchajcie, zanim to jeszcze niezmiennie polecam Sandbreakera z Rybnika, Prima Sort Kapela. I jeszcze zanim przejdę dalej, ostatnio ta tabliczka była w tamtym Nevermorze, więc oznacza to, że ktoś tutaj jednak bywa, cyka foty, śpi, pije alkohol. Tutaj zdania są z pewnością podzielone, z pewnością każde jest poprawne. Do czasu na terenie tych zakładów byłych, w okolicy tutaj też bliskiej, miała powstać kompostownia, czemu jednak sprzeciwiali się mieszkańcy. Natomiast takim innym, niezbyt przyjemnym smaczkiem dotyczącym tych zakładów jest to, że w czasie II wojny światowej, co zostało ponoć potwierdzone przez IPN, zwożono tutaj szczątki z Oświęcimia i poddawano je utylizacji. Niestety właśnie na terenie tych zakładów, gdzie się teraz znajdujemy. Idąc właśnie w stronę głównej hali, myślałam, że można by jeszcze dopowiedzieć odnośnie tych realiów II wojny światowej, ponieważ oficjalnie zwożono tutaj wyroby skórzane, które trafiały z obozu właśnie w Oświęcimiu, w Auschwitz. I no, te wyroby skórzane tutaj, czyli torebki, jakieś obuwie, poddawano utylizacji. Natomiast no, w realiach wojennych wiadomo, że pewne sprawy są takie, że wszyscy o nich wiedzą albo gdzieś tam spekulują, natomiast ciężko je potwierdzić. I właśnie jakiś czas temu dopiero te dowody świadczące o tym, że przerabiano tutaj ludzkie szczątki na nawóz, nabrały siły. Budowania opuszczone przeplatają się na tym terenie z zakładami czynnymi, więc no tutaj można też napotkać gapiów, czy właśnie można napotkać poruszające się pociągi, czy samochody ciężarowe. No i tutaj już się wyłania nasza główna hala. Tam w tle jeden z największych zakładów przemysłowych działających obecnie w tej części kraju. Nie jesteśmy na Śląsku. I tutaj miejsce, które no, wieczorem robiło troszeczkę większe wrażenie. Przypominają mi się mój pierwszy kierunek studiów i przypominają mi się laboratoria,
na Politechnice w Gliwicach, na naszym wydziale chemicznym. Bardzo podobny zapach. On zawsze mi się zresztą podobał, dlatego że tutaj w tym budynku przetwarzają jodofory. No ja akurat nigdy się nie parałam jodoforami, ale no ten zapach można powiedzieć, że wzbudził takie pozytywne wspomnienia i gdzieś tam te wszystkie drugie terminy poszły w niepamięć. No jesteśmy w głównej hali. Tak samo czaska jak ostatnio czaskało, więc jest dobrze. No i znacznie lepiej się prezentuje to ładne graffiti. Ja też wam dziękuję, że jesteście. Co my tu mamy? Dziękuję tato, mamo, że jesteście. Nie, dziękujemy. Spoko. Ja sobie zamierzam podejść na dach w celu porównawczym. O, tutaj było to pomieszczenie. Zapomniałam. Ale tu nie trzeba tak latarki. Tu mamy takie pomieszczenie niewiadomego zastosowania, ale wykafelkowane. Się raczej chyba nie można spodziewać żadnych rewelacji. Drugi poziom łaźni chyba, nie? Jak pamiętacie, znaczy nic tam z łaźni nie zostało. Tam ostatnio Sebastian się namuzolił, aby wejść. I jak się okazało, całkowicie nadaremno. I tu generalnie te łaźnie się powtarzają na dwóch piętrach. Jak mówiłam, nic tu totalnie nie było, więc tam nawet nie idę. Fajnie, nareszcie widzę, po czym chodziłam, jak było ciemno. Tutaj się można zastanawiać w związku z tym, co powiedziałam odnośnie tego wytwarzania nawozów ze szczątek ludzkich, dlaczego to miejsce wygląda tak, a nie jest objęte w żaden sposób pamięcią historyczną. No dlatego, że prawnie, z tego co doczytałam, po prostu nie jest to ani miejsce kaźni bezpośrednio, ani też nie jest to mogiła. No i stąd taka, a nie inna kondycja właśnie tego miejsca. A my jeszcze nie jesteśmy na najwyższym poziomie. To co na dole myślałam, że pies wyje, nie? To tu coś robi taki odgłos. Kabum bum. Okej, to idziemy na ostatni poziom. Albo tu jeszcze nie zajrzałam. Tu jeszcze nie zajrzałam. Istotnie. I przede wszystkim były to zakłady chemii gospodarczej. Ale fajne rzeczy mam pod nogami. A tu fajną dziurę. Tu jeszcze ten serek szwajcarski na podłodze. I ten wyjący pies. I budynek na sprzedaż kupujemy. Budynek na sprzedaż. Nie wiem, czy to jest takie mądre, ten dach. Żeby... No właśnie tak się ewakuuje rzeczy. No. Myśl techniczna. Tu mamy hydrant, a tu
A tu magazyn sodu. Noż. To. Substancja żrąca i wysoce łatwopalna. Tak jest, potwierdzam. Bardzo fajny mech. Chodzi się jak po dywaniku. Myślę, że tak. Czy coś z tego magazynu sodu? No nic, czyli jednak tak jak był zamknięty z tamtej strony, to się tu nie da wejść. Trudno. To by było na tyle. Znowu jest zachód słońca, więc pozostało nic innego jak się pożegnać i do następnego.